là, t'es beau avec ton chapeau. Allez, c'est toi, bonhomme, tu vas garder le fort quand on sera pas là. Allez, viens donc jouer avec nous autres dans notre phare. Non, j'ai pas le goût, j'ai dit là. Mais d'abord, veux-tu qu'on joue à d'autres choses? Ça me ferait rien, moi, de changer de jeu. Non, je veux rester ici. Je veux pas jouer. Oh, pas comme d'habitude, doit aller, hein, Bruno? Non, d'habitude, elle veut toujours jouer avec nous autres. Peut-être qu'elle n'est pas dans son assiette. Viens, on va aller la voir. Qu'est-ce que t'as donc, doit aller? Pourquoi tu restes ici toute seule? J'ai de la peine parce que ma mère, elle m'avait prêté sa montre, puis je l'ai perdue. Je l'avais mis avec mes vêtements sur mon lit, mais après, je me suis habillée pour sortir dehors, puis là, je l'ai plus trouvée. Tu l'as cherchée partout? Ah oui, ma mère puis moi, on a regardé partout, dans mon lit, en dessous de mon lit. As-tu regardé comme il faut, en dessous de ton oreiller? Oui, on a fouillé partout dans la chambre. Est-ce que ta mère t'a scanné? Un petit peu. Mais surtout, elle a beaucoup de peine, ma mère, parce que c'est pas une montre ordinaire. C'est ma grand-mère qui la lui avait donnée en cadeau quand on est parti de notre pays. Oh, c'était un souvenir. Oui. Et j'aime pas ça faire de la peine à ma mère, moi. Mais c'est pas grave, tu vas voir. Mais oui, c'est grave. J'ai perdu le beau souvenir à ma mère. T'as envie de pleurer, hein, Doualé? Oui, mais moi, je pleure pas souvent. On dirait que mon cœur est tout serré. Mais pleure, tu vas voir, ton cœur, il va se desserrer après. J'aime pas ça, pleurer. Je suis bien trop grande. Non, t'es pas trop grande. Tout le monde pleure. Les mères, puis les pères aussi. Et même mon grand-père, il m'a dit qu'il avait pleuré longtemps quand ma grand-mère est morte. On dirait que je suis pas capable de pleurer. J'ai mal à la gorge. Ici. Essaye, fais. Ça va t'aider à pleurer. Je suis pas capable. Mais essaye encore. T'es capable de pleurer. Oui. Allez, juste un peu plus loin. D'accord. Oui. Pleure longtemps si tu veux. Tu vas voir, ça va te faire du bien. Après, je vais l'aider, moi, Doualé, à chercher la montre de sa mère. Moi aussi, ça se peut pas une montre qui disparaît pour toujours. On va finir par la trouver. Mais là, on la regarde pas, Doualé. Hein? Non, on la laisse tranquille un peu. Ces appareils-là, on les appelle les miroirs de la nuit. C'est beau, hein? Oui. C'est des télescopes. Ça nous permet de voir beaucoup d'étoiles. Oh, oui. Un observatoire. C'est ça, c'est un observatoire. Et regarde bien. On va te montrer quelque chose de beau. Regarde. Oh,
Et celle-là, je la reconnais, c'est la grande ours. C'est ça, c'est la grande ours. Je le savais. J'en reviens pas comme c'est grand l'espace, hein? Toutes les planètes, puis les étoiles qui nous entourent. Ça m'intéresse, moi, les livres qui parlent des étoiles, là, puis du ciel, comme ce livre-là. Ah oui. Moi, je connais la grande ours, puis la petite ours à côté. Ouais. Moi, là, il y a une étoile que j'ai toujours préférée à toutes les autres. C'est l'étoile du berger. On la voit pas toujours dans le ciel, mais ces temps-ci, on la voit. L'étoile du berger? Ouais. Il faut que tu me la montres un jour. Pas un jour passe-partout, une nuit. C'est vrai, ben oui, c'est la nuit qu'on voit les étoiles. Quand j'étais petit, mon père m'avait appris à reconnaître l'étoile du berger. Puis des fois, le soir, là, j'allais me promener avec mon chien, et puis j'y parlais à cette étoile-là. C'était comme mon ami. Quand le ciel était plein de nuages, là, Ouais. qu'est-ce que tu faisais? Oh, c'était pas grave. Je savais à peu près où était mon étoile. Puis, quand il y avait un petit trou dans les nuages, là, je regardais pour voir si mon étoile était là. Puis la plupart du temps, elle était exactement là où je regardais. Pardon. Il n'y a peut-être pas trop de nuages ce soir. Si on allait faire un petit tour dehors, tu pourrais me la montrer, ton étoile. Hey, c'est une bonne idée, ça, passe-partout. Mais déjà, je peux te dire que mon étoile, là, doit se trouver à peu près là. Jean-François, maintenant, est habitué de porter des lunettes. Pourquoi tu portes des lunettes? Parce que j'ai un œil qui est paresseux. Puis que je veux bien, oui. Moi, je vois pas bien, mais quelqu'un, s'il n'y a pas des lunettes, je vois bien. Moi, la main, je vois pas bien, la main, je vois bien. On est là. Oh non, non. Non. Attends, celui-là. Attention. Oui. C'est ça. Non. Non. C'est ça. Ah! C'est difficile, hein? On va la trouver, la coquine de mon petit cas. Oui, parce qu'il montre ça marche. Tic-tac, tic-tac. Mais ça marche pas pour vrai. Ça n'a pas de patte pour se sauver. Moi, une fois, j'avais perdu ma belle bague. Puis tout à coup, surprise, je l'ai vue, elle était dans mon bas. Elle était sur toi? Ouais. Toi, Doualé, t'as dit tout à l'heure que t'avais mis la montre sur tes vêtements, hein? Oui, je l'avais mis sur mon habit de neige, je me rappelle. Puis après, quand j'ai fini de m'habiller, elle n'était plus là. As-tu regardé dans ta poche? Oui, mais il y avait juste mon mouchoir. Mais peut-être qu'elle est cachée quelque part sur moi, comme ta bague, cannelle. Saute! Peut-être qu'elle va tomber. D'accord. Où est-ce qu'elle est, donc? Va te secouer, Doualé. Sors de ta cachette, la petite mort. Hé, pas peur, là, sors. Elle a pas l'air d'être là, hein? Mais attends, je vais regarder dans ton capuchon. Ah oui, peut-être. J'avais pas regardé, là. Il y a quelque chose dans ton capuchon. Attends, je vais le sortir. Ah oui, c'est la montre de ta mère. C'était caché dans mon capuchon. Je suis contente. On savait bien qu'on la retrouverait, hein? Laissez-moi
moi. On va la donner à ma mère. Elle va être contente, hein, ta mère? Et si elle a bien pris l'eau, faut pas la perdre dans la neige. Oui, je la tiens bien. Merci de m'avoir aidé. Ma pauvre petite plante araignée, t'étais pas bien dans ton pot, hein? Oh, tes feuilles ont l'air toutes fatiguées, puis tes racines, ils savaient plus où se placer. T'as grandi trop vite. J'ai même pas eu le temps de m'en apercevoir. Il faut dire que je suis un peu distrait des fois. Mais là, aujourd'hui, je vais te changer de maison. Regarde le beau pot que j'ai trouvé pour toi. Là, tu vas avoir de la place. Tes racines vont pouvoir courir dans tous les sens. Puis tu vas pouvoir grandir encore plus. Passe mon temps, hein? Viens-tu jouer dehors avec moi? Je peux pas. Oh, ta plante araignée, qu'est-ce que tu lui fais? Change le pot. Je peux t'aider à faire ton rempotage. Ah ben oui, si tu veux. Merci. Regarde, quand j'aurai fini de mettre des pierres dans le fond, tu mettras de la terre par-dessus. D'accord? D'accord. J'aime ça quand on s'aide à faire des choses. Toi? Ah oui, moi aussi. C'est plus facile à deux. Puis ça va plus vite aussi, hein? C'est vrai. Tiens. Fais attention de ne pas trop tasser la terre dans le fond, hein? Il faut que les racines soient bien à l'aise. Ah oui, pour que l'eau s'écoule bien entre les racines. Ah oui, c'est ça. Tiens, ma belle plante. Là, tu vas être bien dans ta nouvelle maison. Attends. Et doucement. Voilà. Je vais tenir les feuilles. Oh, c'est vrai, ça va être bien. Tiens. Ah, voilà. Viens, tu vas m'aider à l'installer. Ah, c'est moi qui l'apporte. D'accord. Hein? Et hop. Ah, elle est belle, hein? Elle est très belle. Es-tu bien dans ton grand pot? Oui, je suis très bien, mais j'ai soif. Oh, on a oublié de l'arroser. Oh, attends. C'est gentil, Pascaro, trouves-tu? Hein? Tu sais, moi, je pense pas toujours à t'arroser. Je suis souvent distrait. Mais Pascaro, elle me dit, as-tu arrosé ta plante, Passe-Montagne? Prends soin d'elle si tu veux qu'elle reste belle. Elle t'aime beaucoup, je pense. Voilà. Oh. Merci, Pascaro. Une chance que t'es là, toi. Faut s'aider entre amis, ma belle plante. Si j'aime être ton ami, c'est que j'aime quand tu souris, toujours prête à m'aider, plein de choses à raconter. Ami, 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 nous le sommes pour la vie. Ami, ami. ami, et c'est très bien ainsi. Si j'aime être ton ami, c'est que j'aime ce que tu dis. Toujours prêt à t'amuser, plein de choses à partager. Ami, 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 nous le sommes pour la vie. ami, Ami, ami. et c'est très bien ainsi. Même si j'ai pas de télescope, j'aime
t'as regardé le ciel le soir quand c'était noir? C'est quoi ça? Ça, c'est un télescope. Ah, un télescope? C'est comme une grosse lunette qui sert à regarder les étoiles. Est-ce que je peux regarder? OK. Vois ça? Mais non, on peut pas voir. C'est du mauvais côté. Cherche du mauvais côté. Ouais, non, pas non plus. Mais le jour, on peut pas voir. On regardera ce soir. OK? Et tu m'aides à poser des collants? Ouais. Regarde. Ça, c'est la grandeur. Ici, c'est la petite tour. Ça, c'est l'étoile polaire. Avec mon grand frère, j'apprends à connaître les étoiles. Puis à chercher quel dessin elles font dans le ciel. Une fois, j'ai réussi à trouver tout seul l'étoile polaire. L'étoile qui va ici, c'est l'étoile polaire. Quand ça va tout droit, là, on voit l'étoile polaire. Regarde, il y en a d'autres ici, des constellations dans mon livre. Il y en a des étoiles ce soir. Je comprends. On n'arrive même pas à toutes les compter. C'est beau, hein? Oh. Pardon, regarde là-bas. C'est la grande ours avec la petite ours à côté. Ah oui, oui, je les vois. Regarde passe-partout. L'étoile du berger. Ça, je la vois pas. Là, juste au bout de mon doigt. Oh, c'est elle. Aïe. Oh, elle brille comme... C'est la plus brillante. Pardon? Qu'est-ce que c'est, ça? On dirait un mouton qui est perdu. Bouge pas. On va voir. Bonsoir. Avez-vous vu passer un mouton par ici? Non, non, on n'a rien vu. Hein? Faut dire que nous autres, on regardait plutôt vers le ciel. Ah, Est-ce que vous êtes un vrai berger, vous? oui. Je cherche un mouton que j'ai perdu. Je le cherche partout. Et puis là, je crois bien que je me suis perdu aussi. Dites-moi, l'ami, est-ce que vous connaissez ça, vous, l'étoile du berger? Non, je la connais pas. Ah. L'étoile du berger, c'est l'étoile qui aide les bergers à trouver leur chemin quand ils sont perdus la nuit. Ah, où est-elle, cette étoile? Là, juste au bout de mon doigt, là. Vous pouvez pas vous tromper. Je la vois, là. Mhm. Oui. Bon, bien... merci, là. Je vais continuer à chercher mon mouton. Bonsoir, là. C'est ça, bonsoir. Bonsoir. Où est-il, mon grison? Bizarre. Vraiment très bizarre, un berger qui perd son chemin et qui pense pas à regarder l'étoile. Qui a bien passe-partout. Bonne chance, là, Pascaro. Oh ben... C'est loin, mon toit? Ben, j'étais certaine que t'étais un vrai berger. Ah, je dois dire que t'as un bon déguisement, Pascaro. Merci. Hey, pardon, c'est vrai qu'elle brille beaucoup ton étoile. Je comprends, c'est la plus brillante de toutes. Attendez, là. Il y a quelque chose ici. Oui, on dit quelque chose sur l'étoile du berger. Qu'est-ce qu'on dit? Attends un peu, là. L'étoile du berger, c'est le nom que l'on donne à la planète Vénus. Quoi? Répète-moi ça. Attends. L'étoile du berger, c'est le nom que l'on donne à la planète Vénus. Tu veux dire que l'étoile du berger, c'est la planète Vénus? Tu savais pas? Non, si vous voulez, j'ai toujours pensé que c'était son vrai nom, moi. Ça veut dire ça que pendant des années, là, j'ai parlé à cette étoile-là sans savoir son vrai nom. Mais vous rendez-vous compte, fille? C'est comme si j'avais toujours appelé Passe-Partout, Passe-Rose. Hey, l'ami, comment ça va? Est-ce que je dois t'appeler Vénus ou l'étoile du berger comme avant? Hey, c'est toute une nouvelle, ça. Mon étoile qui s'appelle Vénus. Je suis donc content d'être venu voir les étoiles ce soir. Passe-Partout, t'as donc eu une bonne idée de venir voir les étoiles. C'est vous aussi d'avoir dans ton étoile.
Vous allez tous me dévorer. Bravo, grand-papa, à moi! Et que vous êtes pesant. Bon, à quoi on joue, là, grand-papa? Ah, c'est vrai. J'avais apporté des surprises, moi. Des surprises? Hein? C'est quoi? Attendez un peu, là. Les yeux fermés. On ferme les yeux, Yes, yes, on ouvre les mains, mais, on touche l'objet yes, pour deviner. mais, Quand on est prêt, prêt, on dit ce que c'est. c'est un miroir! Comment ça que c'est un clou tourné? Non, c'est pas ça. Oh, une loupe pour voir gros. Merci, grand-papa. Moi, j'ai eu un aimant. Pourquoi c'est Bruno qui a eu la loupe, grand-papa? Parce que j'ai pensé à mon petit chercheur de fourmis. Mais pourquoi tu m'as donné l'aimant à moi? Parce que j'ai pensé que tu serais content. L'autre fois, je te voyais ramasser tes punaises de métal, là, une par une, dans ta chambre. Là, tu vas avoir juste à mettre ton aimant au-dessus, puis les punaises vont sauter toutes seules. Tic, tic, Ouais, tic. mais moi, j'aurais aimé mieux avoir la loupe quand même. Mais c'est bien plus amusant des surprises pas pareilles. Vous allez pouvoir vous les échanger. Où vous êtes cachés dans mes araignées? Prête-moi là ta loupe, Bruno. Non, je veux regarder les petites mouches qui dorment dans la fenêtre. Oh, il est chanceux, lui, Bruno. Ben, tu l'as même pas essayé, ton aimant à mousseline. Et quand j'étais petit, moi, je jouais des heures de temps avec cet aimant-là. Ah oui? Ben, je vais aller voir si c'est vrai que les punaises sautent dessus. Ah ben, moi, je vais aller me préparer une bonne tasse de thé. Oh! Elle a des gros yeux, la mouche. C'est vrai, les punaises ont sauté toutes seules. Ça l'aime un peu, mon aimant. Bruno, prête-moi ta loupe juste une minute. Mais pas tout de suite, je l'ai pas essayé assez longtemps. J'avoue, bon, prête-moi là. Oh, arrête, tu me fais bouger. Je vois pas bien. Donne, j'avoue, bon. Oh, donne, Bruno. Non, Canel, arrête. Oh, tu l'as cassé, Canel. C'est pas fine. Grand-papa, Canel, elle a cassé ma loupe. J'arrive, là, j'arrive. Oh, regarde, le mange est parti. J'ai pas fait exprès. Je voulais pas la casser. Bon, ben, c'est pas bien grave. C'est juste décollé. On va arranger ça. Je vais aller chercher la colle. Grand-papa, ça paraîtra pas après, hein? Ben non, elle va être comme avant. C'est sûr. Tiens, grand-papa, la colle. Hein, mais il va falloir la laisser sécher, par exemple. Oh, ça va être long. 2 petites minutes. Puis après, tu vas me la prêter ta loupe, Bruno. Oui, mais t'es mieux de faire attention. Ben oui, là, je sais que c'est fragile, une loupe. Bon, ben ça y est, c'est collé. Oh, j'ai hâte de regarder dans la loupe. Tiens, Canel. Oh, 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 une cuillère qui vole. Te prends-tu pour un avion? Donne, grand-papa, c'est à moi, donne. Veux-tu me le prêter, Canel, ton aimant? Prends-le pendant que je joue avec ta loupe. Tiens, Bruno, mets l'aimant sur ma ceinture pour voir. Comme ça? Ouais, oh, secours! Oh, secours! Grand-papa, toi, là, tu vas être une grosse mouche dans ma loupe. Ouais, C'est là. Je m'en souviens. Oh! Je l'ai! Oh, je m'en souvenais qu'il était dans mon coffre, ce beau foulard-là. Ben, c'est grand-mère qui me l'avait offert pour Noël. On était chez grand-mère ce Noël-là. Ah oui, c'est ça. Oh, je m'en souviens. Ça sentait la bonne tourtière de grand-mère. Puis, on écoutait la belle musique. Une chanson. C'était quoi déjà, là? La, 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 la. Oh, oui. D'où viens-tu, bergère, d'où viens-tu? Oh, oui, oui, oui. Il y avait plein de couleurs dans la maison de grand-mère. Des guirlandes jaunes, des rouges, des vertes. Puis comme dessert,
On avait mangé la bonne bûche de Noël. Miam! Oh, j'en ai l'eau à la bouche juste à y penser. Oh, j'aimais ça avoir une mémoire, moi. Je me souviens même de ma première journée à l'école maternelle. Oh oui, j'étais restée debout, toute seule dans un coin, sans dire un mot. Et puis, j'ai rencontré Julie pour la première fois. Après, on est devenus des amis. Si je me ferme les yeux comme ça, je me souviens du visage de Passe-Montagne, de la voix de Pascaro quand elle chante. Je me souviens de tout ça dans ma tête. Si j'avais pas de mémoire, ben, je me souviendrais pas de ce que c'est ça. Ben, je saurais même pas comment ça s'appelle. Puis je saurais pas que ça se mange non plus. Tandis que là, je me souviens bien de ce que ça goûte une pomme. C'est juteux quand on mord dedans, là. Moi, je me souviens surtout, là, que j'ai très faim.